Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Hás gorí aziya 9 tarík, 5 mac, 2025, aziya cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Allaye añáre óite onorá fottí ezzonoré sóiyi gorí jumagan foribálla toufik nosib gorouk. Amin. Aziya yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre hóbor hoiyúm de, Bangladecór hókumot zennó ehón hókumot asé, etará loiyóre Mog bagi loiyóre ehón uggúa giyói, tará tará yala seifuar cúru goríbou héen hoiyóre kanuni elan goijjé dé endilla kessú hóbor. Ar Bangladecór muhájer kemor mazé zennó Dil Muhámmod buli hoiyóre uggúa Ruáinggar zasus uththí diya. Íte loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre miliyóre kessú Ruáingga ókkol Mog bagiré der hoódde endilla kessú hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Forotti zaiyóre añárar uggúa murobbir information onoráre fúnaiyum. Acá gorídde aññí fottí ezzon Ruáinggaye bídiyo gán fura foijjonto fúni zaiba buli. Tóile giyói de hailla Bangladecór hókumotor torfóttun kanuni ekkán elan goríyoré tará ekkán statement niyala diyé dé, post niyala diyé dé. Arkanor mazé zennúa Mog bagi tarár torfóttu de AA buli hoó, AA Arkan Army zennúa asé, hétara loiyóre Bangladecór hókumot loiyóre yala uggúa giyégoi añára bordaroré endilla gorí kúli di rakíyum, zendilla ekkán dec solé. Bangladecór hókumotor hotá onorá ekkána gorí fúni só báiyain. Tará hoitó saádde Arkan loiyóre, Bangladec loiyóre añára bordaroré endilla gorí diyum, zendilla ekkán decór bútore doriya táke dé héndilla gorí añára cár hará kúla rakíyum dé, kiyólla buli hoilé Arkan ekkán dec, Bangladec ekkán dec. Diyán dhákot decór mazé zodi ke héndilla góthona hoijja fózzat tákile ar seifuar ókkol no tákile dec ókkol bicí fissá fori zagói dé híanolla buli. Ehónor thaimor mazé añára sai Arkan loiyóre Bangladec loi ekká gom cómporko óuk. Añára aza tákiyum, seifuar ókkol goríyum, intu héçe híntu eçe. Mani yar age tará Bangladece ziyán sail, tará Mogoré añára Ruáingaré jenosaid gorá baiyóre añára Ruáingar homaz koum ekkán táa horfán zaga ekkán diyóm rakí, Arkannán Mogoré gosái di, yá tará tará uggúa gom ói seifuari goríbou. Yíantu 5 din age Bangladecór hókumotor torfóttu óde ze aijja hóbor hoiyé, hédine híte hoiyé dé kiyán, Ruáinga iínoré wabesi Arkanor mazé goríbou hoiyé dé yían ói no fare, yían no faribóu, óile yó bicí deri laibóu, yían no óibou. Yíanor mazé onorá acá no goijjó, héen hoi tará juab di félaiyé dé yíantu 5 din age. Giyói dé hailla ammotto ki hoiló? Yá hoóde añára loiyóre Bangladec loiyóre, Bangladec loiyóre Arkanor mazé zennó Arkan Army asé, añára uggúa zaiyum boi, añára loi Arkan loiyóre seifuari ókkol gorá foribóu, tóile añára seifuari gorí dé kiyólla, decóre torki goríbolla. Héen gorí tará torfóttu kanuni elan goijjé. Eén óile añára Ruáinga ókkol zendin Bangladecór hókumotor uzu átthane tákkila yala bazi ókkol onorá báfi sógoi dec faiba né náki no faiba? Añáráttu híin amma kessú fua no forer. Fura Ruáinga zatire fottí eddin hoóidde bazi ókkol tuáñra hátiyar dóro, hátiyar no dóile dec no faiba. Hátiyar dóro, hátiyar no dóile dec no faiba. Bangladece no saibóu dé zibonot añára Ruáingare wabesi Arkanor mazé goríbolla. Yá tará bicí cántit, añára refuji kemot golai félaiyé, yá tará seifuari ókkol gorér. Dekó toó, cót 200 manúic goór loi loiré soli fargarát de, hátiyar ókkol fargarát de, címot fargarát de, luwá fargarát de. Ó bazi ókkol, e Ruáingar hál hondilla óibo de tuáñra aij foijjonto Bangladece gorí dibou, Dhaktor Yunuse gorí dibou, átthane táikko. Mehérbani gorí ar zará tele félo, hé ator mazé hátiyar tuló goi. Añáráttu dec azad gorá forer héen goillé larái gorá foribóu, larái no goillé dec no faiba. Aró zulúm gorédde ar címa híyano dahá diyé onoráre. Zennó Dil Muhámmod hoiyóre onorá kafer hísabe sinó, zasus, doijjal hoódde. Híte hítar bafdada hát gucci lota cíyor accíl dé Arkanor mazé militari, násika tabbe. Yá híte abar yar bútore zeto mazé 2019-20ttún Mogor bolbol óiye, íte Mog loiyóre tabbe goittó, Ruáingare jenosaid goittó, zulúm goittó. Abar híyontú zai yala Arkanor bútore zenní Ruáingga ókkol asé 5-6 lak, iínoré suúi háiye óiye. Taráttu ar kessú no háibolla. Zettót mazé yá taráttu kessú háibolla nái, yá ki goríbo? Hoóde yala, aññí Bangladecór ekule farái, manúic ekule toré manúic diyúm, tui añáre thiañ dis. Hénkoi cúrur mazé Bangladecór ekule faráiyoré kessú manúic thiañ loi kinné. Zenní ze moloi asé, kurota moloi asé. Endilla endilla kessú Firuanor lockor ókkol kini, yala híte dabot ókkol dedde Arkanor mazé larái goittó zaibólla. Harár fúañti, Mog bagir fúañti. Iín tará ham goijjé dé, kontrek goijjé dé, hotábattára hoiyé dé hallói, óde óde Bangladecór hókumot loi. Ete miting goríbar cómot mazé Bangladecór hókumotor manúic sairó dháte giddi faára di táke ítaré. Ham goríbolla tháre dóa. Tóile yala híte hoiyé dé, ek macor bútore, mac ibár bútore 5000 manúic óile hom az hom, 5000 manúic óile Arkanor mazé diya foribó, yá manúic íba tulá forér. E hotá iín zodi ke Bangladecór muhájer kemor mazé fúnodde óile báiyain, bicí úñciyar, ze honó dhái aiyóre manúic tulók, zaibólla cesta no goijjó. Iín tuáñrálla besa kina goríbo dé, muúte besibó dé. Kiyé hoódde uggúa dhái bañdí diyóre hoóde Arkanor mazé larái goitte fáthaibo dé, ar kiyé hoódde noó Mog bagiré besedde. Yá añára cár hará buzí faridde, zennúa e Dil Muhámmod de hoiyóre tará híte Arkanor Mog bagir dalal híte yá Bangladecór ekule farái, manúic zennín fottí háit mazi, sáit mazittú manúic ókkol tulér, intú age 5000 manúic dibo dé haré? Mog bagiré. ARSAre maribólla uddén, militherire maribólla. Iíne ki tará sóiyi sóiyi larái gorí faribó? Kemottú manúic dibo dé íinde muúte kemor mazé dhail de murus sura háiye dé. Tará ki thenní de néki? Arkanor mazé honó thenní no dibo. Iín hodún tará dhál isáb estemal goríbolla, añára Ruáingga fúrai félabolla uggúa rasta. Tóile aññí añár Ruáinggar murubbi ókkol zedún asó, onoráre ek kada hotá bái aros goijjúm dé, Dil Muhámmod de hoóde hítare Bangladecór muhájer kemottún neela diya zouk. Ek kada hotá hoiyúm aññí. Añár Ruáingga koumor, añár Ruáingga zatir bútore Bangladecór muhájer kemor mazé asé, taddól maincóre e hoór hotá hoilé kemottún neela di fare dé héndilla. Añár hotágan zodi ki héndilla gom maincór hañsé foijjonto foóñiccé dé óile mehérbani gorí onorá Dil Muhámmod dare neela di baade yó, Dil Muhámmod dare hoóde dé dojjal, zennó Allar nobi hoiyé hoódde dojjal uggúa aibó, añárar hotár mazé añáráre hórta táilla hénko. E itar unusári tákibo hoiyé dé tikka ola, kuruta ola, kuruta ola híinoré yó neela diya zouk. Aññí uggúa onorár bái, onorár muúntu Ruáingga zatir hotá hoi hísabe, añár ekkán hók hísabe, aññí ekkán information hísabe onorár muúntu hoilám dé. Añár báfana mozin, zennó Dil Muhámmod de hoó, taré yó Bangladecór muhájer kemottú neela diya zouk, tar fúañti zenní lockor ókkol asé, taré sóida gorí ókkol, taráre yó fúañti kuruta híinoré yó neela diya zouk hénko hoiyóre aññí fura Ruáingga zatir activist ókkolore aros goríyum. Acá gorí dé onorá e hotá iínoré sáf gorí buzí faijjó. Ehón onoráre uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Kessú fura Ruáingga zatire hotá hoiyé, ar ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr babute hoiyé, ar Bangladecór mili zuli gorí kessú hotá hoiyé. Acá gorí dé onorá e murubbi sáfor hotágan ó fúni zaiba buli. Aññí murubbi sáfor hotáganoré cúru gorí, onorá fúni só, hámic kom hoóde murubbi sáf, gom gom hotá fúni só onorá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants Mujlisor báiyain, beci beci cukuriya. Zedún báiyain de koumor hédmot gorór, Allah tabaraka wa taala onorár hédmotore zaya no goríbo. Zettór gorí, zeddúr gorí farór, héddur Allaye de asé, onoráre hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Ze honókiye modot gorí faro, modot goró, foicár modot gorí faille foicár modot goró, zubanor modot gorí faille zubanor modot goró. Dua goríbolla, aze kessú no táile dua óile goró. Ontaráre hoiddé, zetará Rohingya asó, onoráre hoiddé. Ziíne koumor opozit goré, dinor opozit goré, manúic iínoré baket goró. Onorá hoódde añáráttu manúic beggún ettefak ówa foribó. Ettefak óibolla manúic fonnúa óiye. Ziín Ruáingar de asé, imandar, muúmin, muttaki ókkol asé, beggún ettefak. Tóile beggún honó insán dóra no za, beggún honó manúic dóra no za. Allaye Kuranor mazé hoiyé de no fúno, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا." إلا الذين آمنوا hoiyóre Allaye forók gorí félaiyé. Yá yó tuáñra imandar ziín niki asó, muúmin muttaki ókkol asó, onorá koumoré basí félo. Ubáye añár koum, ibáye añár koum buli hoiyóre duniyaire de asé, no fúnaiyó. Koum koum nái. Dinoré besi besi, kessú din besedde asé, kessú duniya besedde asé. Iínoré forók goró. Alemor namot asé, mastoror namot asé, awamor namot asé. Iínoré forók goró. Ó Ruáinga báiyain, húciyar ói zogói. Ar rifúzir mazé tisine foraiyóre onorár honó kisimor faida no óibo. Lasor mazé tuáñttu doiyus moriyóre mora foribó, haça hái mora foribó, guliya hái mora foribó. Zomin no faite honó elómor dorkar nái. Ek bosór foijjonto zedún fonná foródde asó, mastor ókkol asó, alem ókkol asó, onorá beggúne hín cúri de félo. Inor honó dorkar nái eçé. Bebecá no goijjó. Din besa, duniyai besa, ín hótom gorí félo. Húciyar ói zogói. Zodi húciyar no óile, onorá halaki zaiba goi. Ziyán mottú dilor mazé aiyér, yían onorá zahir gorí domor. Dusra nombor mazé Bangladecór zedún niki ofisar ókkol asó, onorá yían musolmanor dec hoódde no né? Onorá musolmanor dec hoódde no né? Musolmanor decór nam kiyá diyó? Hé? Bangladec musolmanor dec kiyólla nam diyó? Tuáñra musolmanor torika ki asé tuáñrar bútore? Tuáñra zetót din foijjonto din Islamor torika loiyóre hókumotoré de asé salaibálla kucíc no goró, wallahil azim, onorá gorók ói zaiba goi, Bangladec gorók ói zaiba goi. Yían yad raikkó. Aññí onoráre muhábbotor sáte, imanor sáte hoóidde. Ke duana buzódde, mon kela hoódde. Duniyai siyasot loiyóre tuáñra duniyaire faiba, lot faiba buli tháijjo de uwá. Din zodi no rakó tóile duniyai no faiba. Tuáñrar bútore din giyé goi. Noiya hókumot joldi joldi taratari noiya hókumot bonibálla kucíc goró. Zedún fulis fiyada ókkol asé, beggún ricótkur, háramkur ókkol. Cótor mazé fañs zon no táibo bála manúic. Ki rakíyore ki faida asé? Onorár dec sólibo de ítara, dec no sólibo ítara. Bana foicá dekér de ítara. Decóre dóngco goríbo de. Hétolla, decólla, zettóma Bangladec Islami dec buli hoór, onorá Islami torika loiyóre decóre salaibálla kucíc goró. Fulis fiyada ókkol ziín niki musolman asé, ítara ziín fulis fiyada ókkol boinné, ítara zodi Kuran Córif no zane de óile, ricwot há de óile, ín baikot gorí félo. Hédun fulis no lager, hédun fulis fiyada no lager, hédun fulis hókumotor de asé soijja no lager. Tuáñra dec salaibálla ítara uththé de no. Ítara fec salaibálla uththé de. Aziya Bangladecór kiyólla bodnam sarimikká. Tuáñra mone mone buzór niki? Izzot foódde Ruáingga loiyóre. Ruáinggar nam diyóre izzot foódde. Tuáñra duniyair mazé ziro. E hotálla, onorá e hotágan no hoibá, aññí yar age beci beci hoiyí killi baátor mazé. Añára Ruáinggalla buli endilla óiyi, añára Ruáinggalla buli en óiyi, e Ruáinggalla buli duk faiyí, añára Ruáinggalla buli añára dháinco óiyi, hotá ín no hoitó hoiyí de no, no? Iín aijja lóti kiyamot foijjonto hoiyúm de yá. Tuáñra Ruáingalla honó ham no goríba. Ruáingar nam di diyóre, Ruáingar bisi bisi yóre aijja dui tin bottór rifuzi aiyóre, tuáñra musolman dec buli yóre, tuáñra eçe fana loito aiyóre, tuáñra Ruáinga koumore bisi yóre, añáráre decsára koumiyot sára añáráre banaiyé de tuáñra. Tuáñrar bútore din nái, musolman no tuáñra. Onoráre duniyaiye Bangladecór mazé zettór mazé manúic beci, manúic hótom goríbolla ibá uggúa sistem banai diyé de Dhaktor Yunusore. Tuáñrar dec dufi zaibói goi. Tuáñra zodi dinor uore torika no banó dóile, din loiyóre, Islamik kanun loiyóre zodi decór hókumot no banó dóile, ín muhábbotor sáte hoiddé tuáñrare, tuáñrare muhábbotor sáte hoiddé, hásorot gorí hoiddé no. Yían musolmanor dec. E hotálla ze torika loiyó, torika duniyair mazé insaf nái. Onorá duniyair insaf loiyóre solibálla kucíc goródde, duniyair kanun loi solibálla kucíc goródde. Duniyair kanun loi sola foribó, mogor Islam, din Islam fúañti bazai raká foribó. Zodi no rakó dóile tuáñrar izzot nái, tuáñrar kodor nái. E hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, zedún hókumotor soiddo ókkol banaiyó, híinottún beggúnottú Kuran Córif zana foribó. Kuran Córif zodi zane dóile, fori fare dóile, híinottún nur ókkol neelibó de, híinottún dinor ham ókkol neelibó de. Ziín fouji, fulis fiyada banaiyó, ítara din kessú no zane. Goru muc, tuáñrar decóre dóngco goríba de. Etolla din ar de duniya din milaiyóre onorá ham gorí zo. Onorá yián dimokiresi dec en hoó diri. Kafer ziín goillé fulis fouj fiyadar mazé ítarar gáñt ítara alok. Tuáñra din, tuáñra dec buli hoór, Islamor dec buli hoór, Islamor torika loiyóre tuáñra decóre salaibálla, duniya edde ahérat duniya milaiyóre kanun banaiyóre salaibálla kucíc goró. Fouj fiyada ókkol, ziín niki fulis fiyada ókkol, armi ókkol, BDR ókkol, zedún niki armi ókkol, zedún niki asé, beggúnore onorá sek goró. Ítara zodi Kuran Córif fori no zane dóile, din Islamor kanun no zane dóile, ítara baikot gorí di félo. Tóile tuáñra decór mazé cánti aibó, izzot faiba. Ar noóile izzot no faiba, Allah taala tuáñrar decóre gorók gorí félaibo, dufai dibo. Toratori onorá kanunore bañdí, hókumot bañdí, mozbut ó. Onorá hálakir mazé zaibar dase dhake dhake aiccé. Dhake dhake aiccé. Kiyá tuáñra din loi onó goródde no. Duniyai siyasot loi mon kela hoódde. Mon kelale no óibo. Yián Islami dec, Islami kanun loiyóre ham gora foribó. Allaye onorá hedayet douk. Iín hone añárattú hotá hoó foredde hotá no. Tobeyó Allaye hoó foredde añáráre. Añára Ruáingar babote, onorá Ruáingar babote añára endilla óiye, ono iín añára no hoibá buli añára yar agottú 100 kilo ma hoiyí. Tuáñra Ruáingar nam dóri Ruáingare bisibálla soódde. Ruáingar bálai goríbálla soódde no. 8 bosór foijjonto saidde tuáñrar hálot. Tuáñra Ruáingare tobá goríbálla soódde. Manúic goru muc no, Ruáinga hodin goru muc no. Tuáñrar héçe aiccé, tuáñrar dase hókoliye nizam mariyé, na hókoliye nizam mariyé. Hén buzódde. Goru muc buli buzódde. Goru muc no, Ruáinga buli, Ruáingattún, Ruáinga balek óiye, nabalek no óiye, nabalek nái. Tóile nabalek accíl de, balek óiye. Ruáingare ar bisibálla kucíc no goijjó. Tuáñrar hálaki tuáñra zaiba, tuáñrar decót tuáñra solibálla kucíc goró. Ruáingare sete bete no goijjó. Ruáingaye duniyair bisar diye, duniyair bisar hondilla gore. Yían só. Duniyait ze bisar no gorer de, añárar bisar loi, añárar hók, añára kibábe loiyum de, yián añára cesta goijjum de. Tuáñra añárar de asé Rohingyar babote hono kisímor, Rohingyar kanunor babote, Rohingyar hamor babote, Rohingyar de asé hókumotor babote, Rohingyar raitor babote hono dohól no diba. Tuáñra añáre bálai no goríba de. 8 bosór foijjonto zulum goijjó de manúic tuáñra. Rohingyar koum de asé kera juan ókkol, ARSA gorór buli hoi hoi, mujahid boinne buli hoi hoi, 2000 foijjonto manúic de asé jelor mazé raikjó. Toi tuáñra bálai goró de hó, bálai de ekka dai no dekír. Rohingyar nam dóri Rohingyar bisaballa ar kucíc no goríba. Zodi goró de óile Allaye tuáñrare hálak goríbo, Rohingya kessú gorí no faribó. Rohingyar to eddur takot nai. Allaye goríbo de. Ín Allar meheman. Allaye goríbo de, Rohingya kessú gorí no faribó. Etolla Rohingya, Bangladecor báiyain, onorá yó ekkán gorí húciyar ói zogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi becá beci cúkuriya. Baade yó añí yó bec hotá hoitó no sair. Añí oddúr boi hoiyúm de, bec thaim deri nái Bangladec dóngco óibolla. Zettór mazé yala Mog bagi loiyóre, tará loiyóre hát milaiyóre, yala sipuwari ókkol goríbo, tará dec diniyan ekkán banai félaiyé de dekír. Tará nizor mukkór hotá loi, tará hoitó saá de dini dec mili sipuwari goríbo, añára dekír de tará dec diniyan ekkán gorí félaiyé de. Ók, endilla gorédde óile bec thaim nái, eçé háttun Mog bagi háibo, oçé háttun Samma Murunga háibo, oçé háttun India háibo, Bangladec dóngco óite bec deri nái. Allaye thaim de de, eri de féle de no. Entezaror mazé así, onorá yó Rohingya zati entezarot táko, Allah añára onorá fottí ekzonoré deháibo. Acá gorí de onorá aziyar hotáttun kessú hotá buzí faijjó. Añár hóbor eddúr ma fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor bidiyó bidiyó hámic kom só ar fúno, onoráre becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.